abanye ubasombululele lo maqhina anzima. Ngabatheni Thixo wam obasombululeyo? Ingabatheni bawutho ingcwele osabayekileyo kwezabo ingxaki? Okokuqonda somandla kukuwe wedwa, kuba nguwe oqondayo. Ewe Thixo wam, kunjalo. Amakhaya amaninzi somandla, amanye alala engadlanga nto, kodwa amanye Thixo wam alala edlile. Ngatheni angadlanga? Ingatheni adlileyo? Okokuqonda Thixo wam nako kukuwe, kuba nguwe onguThixo, akukho wumbi. Awusomandla lo mbuzo wabuzwa nguJeremiya, Thixo wam exakiwe, engazi okokuba ukuqonda kwakho kuzimele, akunakwaziwa mntu. Nalowo uqondayo Thixo wam akanakuqonda ukufikelela kokwakho uqonda, kuba kunzulu Thixo wam amathambo nentsika zengcinga nengqondo zethu zikuzimele Thixo wam, zifihlakelwe kukuqonda kwakho. Enkosi mzali, nangu umbuzo kaJeremiya oza kuwe uthi, kutheni Thixo wam amahlwempu esanda ephuma ngaphakathi egumbini lokuthandaza lokugama abachasene nawe belala betyile yonke le mihla? Awu Thixo wam, kuqonda okulele kuwe. Okwethu nje namhlanje kukuthi noba umoya usuka enode, noba Thixo wam usuke sode, kodwa uThixo nguwe naphakade, akukho wumbi.